Lamsogo jotono mo lecture o. Chwng Charvak philosophy ni swkango salaikha epistemology, metaphysics tei ethics. Chwng tini salainai Charvak philosophy ni God eba Ishwar eba chwng mwtai hinmani abono twi kok. Swkango ang sakha Charvak philosophy o Charvak rok borok God no poito khlaiya. Borok sakha God abo mungsa ya, God hinwi mungsa manwi kwrwi. Phiyaba Indian philosophy o tabuk kaidok school borok God no poito khlaio. Tei borok sao, o hayung swnamjak kha God bai no. Hinkhe hayung swnamtani tabuk je material cause, je matter, je upadan, abo tongo. Hai phano o je upadan, a je matter, abono taknai hinwi borok God no poito khlaio eba Ishwar no poito khlaio. A manwi, a je matter, abo borok haino nijini baithangni twino abo swnamjak wng thangya o hayung a manwi bai. Abono swnamnai kaisa manwi tongo, abono God. Hinkhe borok kaisa example rikha, naidi chwng kaisa manwi swnamnani, God, twi tonmani God, abo swnamna bagwi ha nango. Hinkhe o ha bo baithang haino God swnamjak wng thangya, bono khoroksa swnamnai borok tongo, swnamnai manwi nango. O ha haino God swnamjak wng thangya, o hano swnamnai borok nango. Borok o hano swnam kai se bo twi tonmani God wng thangnai. Hinkhe abo hai kheno je soita schools rok poito khlaio, Charvak, Buddho, Jaino ni karwi borok poito khlaio, God tongo. God hinkhe mo jogotni bo korta, bo nimitto karon. O jogotni o hayungno swnamnai bo, bono nimitto karon, bono nimitto karon hino. Hinkhe phiyaba tabuk Charvak rok hinkhe sakha, Ishwar hinwi kwrwi, God hinwi kwrwi, o hayung swnamjak twi wngkha borok, borok to ang swkang lecture o sakha, o je kaibrwi, earth, water, fire tei air, khiti, op, tej, moru, tabuk ha, twi, nobar, hor, a kaibrwi rok borok miliwi, borok kebo milina nangya. Tabuk soita schools rok je poito khlaima hai, je Ishwar borokno mix khaiya kheno chini je hayungno swnambo, o world, o biswo jogotno srishti khaio hinwi borok samani hai khe borok saya, borok sao borok baithang baithangno niji nijino abo mix wng thango. Borokni kaisa specific nature tongo, naidi. Hor bo jephru phano kutung, bo saka kasao. Twi bo hwnkhe bini je nature, bini nature hwnkhe bo kwchang, jephru phano tola kochogo. Hwnkhe abo haino borokni kaisa nature tongo, borokni specific kaisa nature o kaibrwini. Hwnkhe borokni je specific nature tongo, o kaibrwi rok jephru borok mili thango, mix wng thango, sapuljak wng thango, aphuruno borokni jan jani je specific nature tongmani bagwi borok abo mix wng thango, borok niji nijino abo jogot srishti wngo. Hwnkhe borok abo hai explain sao. Tabuk Ishwar hinwi mungsa kwrwi, abo just Brahmon rokni, dhormo guru rokni abo siya borokno tatal sama se, thwngwi tonima se, God hinwi kwrwi, chini Ishwar hinwi kwrwi, chini jogotno srishti khainai, chini world universe no srishti khainai, chini God hinwi mungsa kwrwi, borokni a je kaibrwi je matter tongmani, a je upadan tongmani, borok abo kaibrwi rok, abo borokni baithang baithang borok abo sapuljak wngwi mix wngwi borok abo swnambwi jak wng thango, borok o kok sao. Hwnkhe tabuk Charvak schools no karwi kwbangma Indian philosophy o borok law of karma, borok abono poito khlaio. Law of karma means tabuk samung kaham khaikhe hinkhe nwng samung kahamni bwthai mannai, samung hamya hinkhe samung hamyani bwthai mannai. Hinkhe o samung kaham tei samung hamya abono je control khainai, borokno je monitor khainai, nainai wngwi abo je God tongo, Ishwar tongo. Nwng kaham samung khaikhe hinkhe kahamno result mannai, hamya samung khaikhe hinkhe hamyano result mannai. Hinkhe sabo nono kaham hamya result rinai abo Ishwar. Ishwar no abono naharwi tongo, naikolwi tongo hinwi Charbak no karwi tei kwbangma schools rok abono poito khlaio. Hinkhe jogotni srishtikorta nimitto karon hinwi borok abono poito khlaio. Hinkhe phiyaba Charbak rok hinkhe abono bo borok poito khlaiya. O je law of karma, samung kaham khaikhe hinkhe kahamno mannai, hamya khaikhe hinkhe hamyano mannai, borok abono poito khlaiya. Hinkhe borok God no poito khlaiya, God abo kunu ya, just borokni kaisa swnamma se, dhormo guru rok borokno abo just thokaima se, borokni sartho siddhi, borokni baithangni kahamni bagwi, borok tongthotok khe tongnani bagwi siya borokno borok thokaimani se. Hinkhe borok abono sao. Tabuk borok Ishwarno poito khlaiya tangwi tei kaisa hinkhe borok perception. Borok sao perception is the only source of valid knowledge. Borok perception je indriyo protokho borok abono simino poito khlaio. Hingkhe chwng God no chwng to chini sense organ bai chwng bono perceive khai maya. Chwng bono khunju bai bo khnaya, mokol bai bo nukya. Chwng bono kono chini sense bai chwng bono perceive khai maya. Aboni bagwi borok o Ishwar eba God no bini je mangno borok poito khlaiya. Abo just chini olik kolpona, just imagination, just chini abo uansukmung se borok sao. Hingkhe poito khlaiya borok abono. Borok a je chini kaibrwi, je earth, water, fire, air, eba khiti, op, tej, morut, borok, borokni langmao borok abono simino poito khlaio. O hayungo tei mungsa manwi kwrwi, o kaibrwi no, o kaibrwi bai jotono swnamjak tei wngo. Hingkhe God eba Ishwar hinmani abo mungsa ya, just borokni uansukmung se, borokno abono swnambo, just dhormo guru rok, Brahman rok abono siya borokno thokai tongma se, borokno baithangni kahamni bagwi, hingkhe borok abo hai khe Ishwarno borok explain khai. Hingkhe hambai, tini lecture aswkno, ulni jorao teisa haino hai tei kubuni topic.